Lagi nungguin siapa kok? Kayaknya dari tadi mondar-mandir aja. Lagi nungguin tukang pulsa, Lim. Kagak lewat-lewat ya? Kirain lagi nungguin apaan? Sampai lebaran monyet juga kagak bakalan datang tukang pulsa. Kagak sekalian aja nungguin tukang nasi padang keliling. Sewot amat, Lim. Ngomong-ngomong si Salam kemana, Kong? Mau pinjam batik ini saya buat ntar malam kondangan di Kalideres, Kong. Kalideres, Lim. Bye-bye ah, ntar kanyut lu. Anak lu siapa yang mau jagain? Bukan Kalideres itu maksudnya. Itu nama tempat. Nggak sekalian aja Engkong bilang kondangan sampai semper. Kalau lo mau pakai batik mah Engkong juga punya. Ada lu di lemari. Ogah, ntar ketahuan tuanya ya, Kong. Batik Engkong kan semuanya udah bau minyak angin. Bukannya terima kasih mau dipinjemin. Lim, gue bilangin ya, kalau lu mau cakepin, jangan cakep badan lu doang. Cakepin hati lu, biar luar dalam juga cakep. Ya udah dah, biarin deh pakai batik Engkong. Bau minyak angin dah ketahuan. Ambil sendiri dan di lemari. Lah, lu diem aja. Nungguin apaan lu? Duitnya Kong sekalian, amplopnya belum ada isinya ini. Lah terus lu modal badan doang? Ini goceng, Kong. Malu, Kong, zaman sekarang kondangan goceng. Lu masukin aja udah di amplop. Kalau lu malu, ya kasih nama. Lu jangan lupa, Lim. Buntelin pisang Ambon ya pulangnya.